Чӑваш Енри аграрисем ҫуракине хатӗрленсе паянхи кун тӗлне 4000 тонна ытла удобрени янтӑланӑ. Ку вӑл мӗн палӑртнин пӗрре пиллӗкмӗш пайӗ. Паха удобрени пулас тухӑҫӑн никӗсӗ, теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Ҫавӑнпа тавар туса илекенсене суя им-ҫам тӗлне лекесрен асӑрхаттараҫҫӗ. Чӑваш Енре ку тӗлӗшпе нумай ҫул шанчӑклӑ пӗрлешӳсем ӗҫлеҫҫӗ. Андриян Николаев фермер удобрени туянма апат-ҫимӗҫ фончӗн Ҫӗрпӳри управӑшне Вӑрмартан килсе ҫитнӗ. Вӑл Кӗтеснерте ашшӗпе пӗрле хуҫалӑх йӗркелесе янӑ. 130 гектар ҫӗр ҫинче ӗҫчен ҫемье тулӑпа ыраш туса илет. Кӗрхи культурӑсене апатлантарма ҫуркунне 15 тонна аммиак селитри кирлӗ. Продовольственный фондран 17-мӗш ҫултанпа удобрени илсе пурӑнатпӑр. Пире, пире ку питӗ лайӑх и ҫӑмӑл. Ҫуракине пирӗн хатӗр уже, удобренисем хатӗр, топливо хатӗр, техникӑсем хатӗр. Удобренине пир кӑҫал 15 тонна ҫыртарнӑ. Хамӑр машинӑпа турттаратпӑр. Кирлӗ пулсан вӗсем те турттарса параҫҫӗ пире продовольственный фондран. Укҫине эпир перечисленипе сразу тӳлесех пыратпӑр. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Леонид Андреев фермер та им-ҫамсӑр паха тухӑҫ пулманнине ӑнланать. Вӑл ҫак тӗллевпе банкран кивҫен укҫа илме те хирӗҫ мар. Миҫе килесси ун нумайрах пулсан лайӑхрах тес пать. Калап укҫа ҫитнӗ таран эпир илӗпӗр. Ҫӗралтун, ҫӗр ҫӗралтун таран питӗ кирлӗ. Утӑпенчен усси пулать, пур, конечно. Усси, утӑпенсӗр тырри пулли сахал. Иртнӗ ҫул эпир Лайӑх ҫул пулчӗ пирӗншӗн, тырри-пулли питӗ лайӑх пулчӗ. Хакӗ анчах йӳнӗ пирки те пире пӑртак пӑшӑрхантарать. Ҫав вӑхӑтрах суя продукци тӗлне пуласран асӑрханмалла. Ун пек им-ҫам ӳсен-тӑрана пысӑк сиен кӳме пултарать. Ҫавӑнпа та хими предприятийӗсем хӑйсен таварне шанчӑклӑ пӗрлешӳсене кӑна параҫҫӗ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ фончӗ ятарлӑ тытӑмра регистрациленнӗ заводсемпе тӳремӗн ӗҫлет. Кунта халӗ пурӗ 12 тӗрлӗ удобрени пур. Вӗсене вагонсенчен тӳрех автомашинсем ҫине тиесе хуҫалӑхсене ӑсатаҫҫӗ. Контрафакт енӗпе каласассӑн пирӗн удобренисем килсессӗнех эпир ҫав удобренисене кайса паратпӑр анализа агрохимцентрта. Пирӗн агрохимцентр кӑларса парать свидетельство, веҫ тӗрӗслесех тӑратпӑр. И ҫавӑнпа чӑнах та эпир уже ку рынокра ӗҫлепӗр нумай ҫул, 16 17 ҫул. Пӗр сельхозтовар производительтында пирӗн япӑх хамӑр пирки эпир илтмен. Ҫак складсенче темиҫе пин тонна таран удобрени упранать. Виҫӗ хут сийлӗ михӗсене тултарнӑран вӗсем кирек епле ҫанталӑкра та пахалӑхне ҫухатмаҫҫӗ. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем укҫине тӳлесе хураҫҫӗ те ҫуркунне кӑна турттарса каяҫҫӗ. Нумайӑшӗ вара кӗркунне тухӑҫа пухса кӗртнӗ хыҫҫӑн татӑлаҫҫӗ. Парӑмлӑ параппӑр ӗнтӗ, 50 на 50 тепӗр ӗнтӗ. Вӗсем договор тӑваҫҫӗ, вӗсене 50 процентне вӗсем тӳлеҫҫӗ, 50 процентне вара вӗсем ҫӗнӗ урожайран параҫҫӗ пире. Ун пек пӗлтӗр эпир дистопливосем те патӑмӑр, удобренисем те 35 миллион яхӑн. Ну, кӑҫал та ҫавӑн пекех пама тӑрӑшатпӑр. Канашри Чӑваш снабкомплект пӗрлешӳре юлашки вӑхӑтра ытларах шывра ирӗлтермелли удобренисем сӗнме пуҫланӑ. Вӗсем хӑйсен уссине кӗске вӑхӑтрах ҫирӗплетсе панӑ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен хуҫалӑхсем шӑпах ҫавӑн пек им-ҫампа усӑ кураҫҫӗ. Ку удобренисен ӗнтӗ лайӑх температурный режимпа тытса тӑмалла, ӑшӑ пулмалла, 5 градус ӑшӑ пулмалла ӗнтӗ и 40 градусчен тытса тӑмалла. Мӗншӗн тесен бактерисем вӗсем чӗрӗ организм, вӗсем пурӑнмалла. Халь ӗнтӗ вӗсем ҫав бакра выртса ӗнтӗ состояние покоя находится тепӗр ӗнтӗ, кайран уже эпир уя кайса парса ӑна вӑл ӗҫлеме пуҫлать. Ҫурхи акана еплерех хатӗрленинчен тухӑҫ мӗнле пуласси нумай килет. Сӑмахран, пӗлтӗр республикӑра пӗр миллион тонна тӗш тырӑ пуҫтарса илнӗ. Ял хуҫалӑх министерствинче кӑҫал та кӑтартусем кая мар пуласса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.